Ya tabi menyadi selamat tahun baru kitai ba channel aku tu menyadi selamat pagi lalu selamat mega uhh kitai begulai ba channel ku channel Richard Tias ensera enggau jerita tuai. Nyadi ba ke siti tu menyadi ba tentang covid 19 tu aku enggai nyadi enda mega negu tentang penyakit ke benung ngerembai ba menua kitai tu laban endang patut kami ke youtuber tu meransang uhh semua bala kitai endang segi bejaga ari pemedis penyakit tu. Pia mega ba media sosial, media massa uhh ba endur ke bukai mega uhh orang endang segi bepadah ba surat khabar, ba TV semua ba radio endang meri gerah ngambika kitai bejaga ari penyakit tu menyadi. Nya alai kenang ku besentang ke sekali tu inya misteri covid 19 tu enda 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 mayuh ditegu aku menyadi laban kita mega udah nemu tentu kita ba pasar Kendang bisi line ulih macha ke diri empu senentang utai ke baka nya. Tang, nya mah laban diri empu ke enggai enda bejaku. Ke pengingat aku mega ba channel tu ditepu disimpan aku ngambi ke bisi didinga kita menyadi ke enda macha mega ulih ninga nya. Kelebih agi kita ke ba rumah panjai ke bisi line internet ke enda nemu macha kita ulih ninga bala aya ibu ninga ke jaku aku tu enggau jaku Iban. Aku nerang aku madah ngagai kita taja pen bisi mega aku ngena bahasa Malaysia, bahasa Orang Putih kini bechampur-champur nya nadai ngawa laban tu ukai ensera semina jaku ke baka nya. Enggai enda nesau madah ke kitai misteri covid 19 ke digaga aku ba channel aku tu. Nyadi aku diatu menyadi madah ke hari ni penatai covid kitai enda nemu. Uhh hari ni menua penatai covid tu ditemu. Mayuh orang nyebut ari menua China, ari menua tu, menua nya, menua aba Wuhan. Keterubah iya ditemu suba aaa ari menua China da padah sida iya pen kitai pedis ka madahka sigi amat ari nya bebatang enggau bebatang ke endar. Pansik orang mayuh pansik mega pansik nya lalu empai nyata nyentuk ke sehari tu. Lalu hari ni penatai pemedis penyakit tu ke datai bepun ari pemakai kini, bepun ari gaya hari kini, kitai enda nemu. Laban lalu bedau segala nyengenda nyata utai tu dipandang. Dipandang dipadahka orang semua nya agi teori magang. Agi sebut sebubu kulu kili. Nya alai aku enggai nyemetak madahka beketu bekenya beketu. Nya ke menyadi laban aku ngena penemu tengah hari dalam aku nyara semua utai. Nya alai ngenang ke pemisi sekula ke diatu, bala nembiak sekula endang diberi orang ungkup 14 hari cuti tambah mega udah seminggu nyadi dua minggu. Bisi kebuah nya menyadi endang mayuh kebuah iya. Laban enti siku kitai tu pemisi. Munyi ku aku. Reti nya nuan aja bejaga. Enti orang bukai dua tiga iku pemisi, reti nya ka dua tiga iku nya meh ke bejaga. Tang nama kebuah iya alai kena ba sekula semua institut pengajian tinggi semua utai ke patut dasuh cuti endang diungkup ke perintah cuti memagang pemisi anang pansut munyi ku orang perintah ngurung diri empu. Taja payah enda ditaip orang darurat menyadi bekurung semua tang dalam diri kitai empu anang enda nyaga diri empu. Baka nya ku reti iya tadi. Enti siku nuan ulih ngurung diri empu, enti sepuluh iku ulih ngurung diri empu reti nya sepuluh iku nya ulih selamat. Tang enti semua kitai sama bela bejaga reti nya semua kitai mega ulih selamat. Nya alai perintah udah ngaga atur baka nya. Chukup manah atur perintah. Kenang jampat ngereja ke utai tu ngasuh orang tu ngurung diri empu. Nya alai pemisi ke sekali tu ukai pemisi ngambi angin, ukai mega pemisi dikena kitai ngelantangka ati raun sebelah negeri, raun sebelah luar negara, ukai baka nya iya menyadi. Tang pemisi ke sekali tu diberi orang ngasuh kitai bekurung ke diri empu ba rumah diri empu. Semina utai ke patut aja urusan kitai nya baru diasuh orang. Tang enti enda patut, anang pansut ari rumah. Nya dipadah ke orang menyadi nya alai kami ke YouTubers tu patut iya madah ke gerah baka nya laban enda semua orang ulih macha iya. Pia mega ketegal nya nama kebuah kitai tu enda ulih kalat-kalat. Nama kebuah kitai enda ulih ngagai endur tugong orang ke bala mayuh. Laban penyakit tu menyadi jelai nyelai amat penyakit tu. Ukai ketegal nuan semina bejaku, ukai ketegal nuan semina ari batuk, ari utai dempa utai tu nemu bejangkit, nemu ngerampit. Tang utai ke dipegai orang ke udah ngembuan penyakit tu mega ti dinegu iya baru, kitai mega ulih kena virus tu. Tu ukai bakteria ke sengapa-sengapa tu menyadi. Ukai kuman-kuman ke sengapa-sengapa utai tu. Huh. Bah nama iya virus tu segi teruk amat. Nya alai enti semua kitai tu endang betanggungjawab ba tubuh kitai empu enggau tubuh orang bukai pengerembai penyakit tu ulih tagang. Munyi ke ku aku nya tadi munyi ke ku perintah. Nya alai kitai anang tak jelas-jelas kitai. Eh enda iya dah. Nadai nya ngawa enda kena tubuh aku. Ukai ku tu begulai enggau orang. Pia deh ku jaku tua. Nyau tua ke pasar kin. Tang kitai enda ngelala orang ke ngerimbas bepansa enggau kitai. Taja pan maya nya kitai enda ngerimbas enda bepansa tang kitai enda nemu utai ke dipegai sida iya. Ba endur kitai makai, ba endur kitai duduk, ba endur palan penganti bas. Utai tu ulih magang-magang nyadi ba tanda-tanda sawam. Haa, nya ke dikira kitai. Kelebih agi ba endur ke meli-meli perengka barang pemakai, pengidup besehari-sehari kitai. Kadang-kadang bala mensia milih barang asai ke diri empu, sigi ambi jeput pegai leka, pegai leka. Nya ke nyadi menyadi nya alai orang enda entu ngasuh kitai ngemansut ke diri empu enti kitai nadai ketegal nadai penanggul bukai ke patut diatur kitai di luar rumah di rumah kitai. Em Tudah aku menyadi terus terang ku madah kita. Ka ngambi duit kebing penangi. Ukai rega pengidup kitai seput kitai. Nya alai nganti utai tu nyu badu jeda nyu nadai agi ila meh kitai berundingka chara kitai ngereja semua pengawa. Pia mega menyadi agi ngenangka covid 19 tu nya alai rayat Malaysia mega enda disagi Perintah pengurungan diri tu ngelawa menua bukai, ngelawa endur-endur bukai dalam bayak ke nya dalam negara tau keluar negara mega bisi kebuah iya. Sida ngaga baka nya munyi ku aku enda sepeneka ati. Laban endang sigi kena orang nyekat penyakit tu ke berampit ari siku ngagai siku. Nya alai dalam kandang 14 hari Enti bala kita bisi ngasai kena nyamai, bisi gejala-gejala tanda-tanda pemedis penyakit tu, anang enda madah kediri empu menyadi ngagai sepital kini kitai berubat, kitai enda nemu nama utai ke patut ke dikereja ti kitai enda ngelawa sepital. Tang kelebih agi keterubah-rubah iya chara kitai ba rumah. Kitai nyaga pemeresi tiap kali kitai deh pansut ari rumah. Anang enda masu jari masu tubuh kitai laban kenu ku padah pansik bala orang. Virus penyakit tu ulih idup dalam kandang ke beberapa jam. Ha, baka nya menyadi ti kita bisi macha ba media massa, media sosial. Dalam empat lima enam jam sigi wan iya penyakit tu sigi agi ulih idup. Kelebih agi ba entang-entang utai ke chelap-chelap baka ba endur ke bisi aircon, endur ke nama nya tadi kendang kamah-kamah nya tadi ke lindap-lindap iya sigi agi panjai idup virus tu. Iya enggai ba utai ke angat nya alai nadai entu tak penanggul endar enti kitai nyaga pemeresi nyaga pendiau kitai Iya dipelaba ka aku ba entang penyakit tu. Pia mega menyadi ban sentang misteri virus 19 tu, covid 19 tu, munyi ke dipadah ke dalam pengarap kitai ke Iban ari kelia lia mega enti orang Panggau suba sida iya deka ngelaban munsuh endang segi ngena penyakit. Haa. Mayuh kitai nemu nya menyadi lebuh sida rentap, lebuh orang kelia menya ke ka ngelaban bala munsuh, penyakit muang ai ke ngasuh orang chirit ke kolera ke orang diatu nya alai bisi dalam aaa nama jerita tuai penyakit kolera suba, penyakit muang ai nya dikena orang Panggau Libau ngelaban orang ke jai ati. Ha, kenya ku gaya penyakit menyadi nya kolera. Tang ke sekali tu kitai enda nemu laban dalam pengarap orang ke besembiang mega dalam bible laban aku endang Kristian mega menyadi. Ba pengujung dunya endang macam-macam penyakit ke deka nyadi. Tang anang kita nitih ke jaku perasa penyadi au. Kitai semina besampi ngarap ke dunya kitai tu endang semampai dijaga dikemataka Petara Tuhan kitai ti besai kuasa ba serega. Ke meri penampak ngagai dunya kitai tu ngagai mensia menyadi. Nya alai sama mega kitai besampi ke diri empu ngambika kitai sebilik ngambika orang bukai mega dijaga. Tuhan enggau pia mega Petara kitai ke penempa mensia. Nya alai ba penyakit covid 19 tu endang segi amat misteri amat. Enda temu pun penatai lalu empai bisi mega vaksin ubat ke nyata bendar-bendar ke dipadahka orang ke disahka orang ke endang ulih 100% ngubat iya. Nya meh kebuah menteri pengerai kitai ba menua Malaysia endang begerah amat amat. Bala menteri-menteri mega madahka kitai anang enda benyimat anang enda nyaga diri empu. Laban utai tu ukai baka kitai ke makai penadul lalu gerai tabin birin ke nya enda iya menyadi. Enda ulih dipenadul kedi sengapa laban utai tu seput. Nya iya baka nya. Ngasuh kitai sendat seput uhh nama penyakit tu laban paru-paru kitai semua utai endang berega dalam perengka tubuh kitai. Nya alai menyadi sama bela bejaga kitai ba pemisi tu munyi ku aku. Ukai mega aku semina uhh meri ajar tangkan ngagai kita ngagai aku empu mega kitai sama bela bejaga. Anang sepeneka ati kitai pansut laban kitai enda nemu sapa ke betemu enggau kitai, sapa ke orang ke berandau enggau kitai besepiak-besepiak. Bejaga mega menyadi pama perintah meri kitai perintah ngurung diri empu, kitai ngurung diri empu. Pia mega anang mega kitai bangat nyu terlalu Tekaju kitai nyu bebeli ke utai enggau pemendar-mendar. Huh nya salah mega nya bang nyadi. Nyu beambis-ambis kitai bebeli ke utai semua nyu enda dikira utai bukai ngira kerimpung ka keta darurat pia ku jaku empai. Empai perintah madah ke sampai nyu bekenya. Laban perintah madah ke semua utai ke bekait enggau minyak, bekait enggau gas, bekait enggau ai, bekait enggau barang pemakai asas dapur kitai endang enda ditutup. Nang segi agi bisi pia mega bank enda mega tutup. Nya alai anang guai kitai berunding ke utai nya ke tetutup megang darurat baka kelia baka agi pegai zaman komunis munya enda enda sama. Huh. Tang aku meransang enti enda nadai guna kita pansut enda ibuh pansut. Nya alai maya kita ke meli barang pemakai beli lebih mimit nadai ngawa ke kena lebih dua tiga hari ngambi kena pansut nya pan udah pama. Dalam tiga hari sekali pansut pen udah pama manah. Kelebih agi dalam seminggu dua tiga kali pansut pen nadai ngawa. Anang aja kitai dalam sehari tiga ngempat kali pansut kelut-kelut. Nya enggai nyadi ku kitai enda ngawa aku alam kerita aku. Tang jari orang ke megai kerita kitai ke benung ngerimbas kerita kitai menyadi nya dikira kitai laban virus tu chara iya ngerembai enda ditemu kitai. Nya alai enggau tu aku besampi Ngena chara Kristian pengarap diri empu enggau menyadi ngambi kitai dijaga Tuhan ti besai kuasa ke disembah kitai Jesus Kristus Tuhan kitai ngambi iya nyema endang semampai nyaga ngemata ke kitai ke orang ke bepengarap Kristian enggau orang bukai mega ke ukai pengarap Kristian semua mensia ba dunya tu. Nya alai dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus amin ngambi ke kitai dijaga ke mata ke iya. Amin. Mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.